İşğal etilgen Qırım abituriyentleri 12 ukrain aliy oquv yurtuna sadeleştirilgen ketişat boyunca kire bile. Olar içün bu sene devlet sımarışınıñ kvotası 900 yerni teşkil ete, dep bildireler Ukraina tasil ve ilim nazirliginde. Oquş Zaporojye, Nikolayev, Odesa ve Herson vilâyetlerinde keçecek. Nezaret etilmegen territoriyalarda yaşağan talebeler içün sadeleştirilgen sistema da bıltır işlep başladı. Onıñ yardımı ile 150-den ziyade bala aliy oquv yurtlarına kirgen edi. Bu sistema ukrain oquv yurtuna ZNOsız kirmege imkân bere. Abituriyent devlet yekünleyici attestatsiyasınıñ eki imtianını, ukrain tili ve Ukraina tarihı boyunca imtianlarını bermeli. Bundan soñ oquv yurtunda profil imtian ya da icadiy yarışqa keçe.